En la mitología inca, Viracocha, el dios supremo, creó el mundo y a la humanidad, como el dios del cristianismo. Pero incluso un creador necesita protectores. Apocatequil, el dios del trueno, defendía a los hombres de los peligros de la oscuridad, como los ángeles protegen a los humanos del mal. Cada rayo en el cielo era un recordatorio de su misión, ser el puente entre los hombres y los dioses. Viracocha y Apocatequil, creador y protector. Dos fuerzas divinas que muestran la conexión eterna entre lo humano y lo celestial. Suscríbete a Crónicas de Luz y Sombra para descubrir los secretos de nuestros antepasados.